Kɛ ɣöö cia bi rɛc. Thil ram bä lɛ lip. Gɔw yɛn ɛlɔ̱ŋ banɛ rɔ ku cɔp lɛɛr. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn tɔ kɔn ni̱n da̱a̱r rɛw. Canɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ. Ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Canɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ ko ci kɔn te information ni ŋuan canɛ liŋ. Canɛ puɔt ɛ yi puɔt kɛ kua̱r SPLM dee wec bar kɛ rɔɔdiɛn wäkni. Ci Kiir jiɛɛn kɛnɛ ciekdɛ. Ci wä Warap. Ci Taban jiɛɛn cɛ wä Bentiu. Kuɔl Manyaŋ Jiök cɛ jiɛɛn cɛ wä Bor. Nyandɛŋ Garaŋ bä wa cɛ wä Bor. Makuei Kac wa cɛ wä Bor bä. Wa ni ŋi̱i̱ca ŋi̱i̱ka wa cɛ wä dhɔriɛn. Ram mi ci duɔth dee wec ɛ walɛ. Ɛ wur mi la cɔal i̱ Dɛŋ Wuɔl kɛnɛ wur ya Riɛk Macar kɛnɛ ci duɔth dee wec. Riɛk Macar kä thiecin ci Dɛŋ Wuɔl yɛ kul duɔth raar wec lɔ gör duɔth nuc ɛn ɛ car yɛ moc ɛ thurbil. Kä cɛ moc kɛ dic. Ala wee jäl na thil ci na jäl lɔŋ. Ɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw di ci duɔth dee wec. Ci nɛy di ŋuan cakɛ lar wee cikɛ jiɛn. Lakin diɛw ɛ jɛ dee dun yɛn wä Uganda kɛnɛ Kenya. Min kulɛ diɛɛr kɔn kä bäŋä raar. A ɣöö kua̱r kumɛ ti ruac kumɛ. Ɛŋu bar kɛ rɔ bɛ jɛ dee wec ɛ jɛn wä ca lar ba Riɛk Macar näk. Excuse me. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ dol kɛn rɔɔdiɛn cikɛ gua̱c kɛn ja̱a̱ŋ. Ca wee kä mi canɛ gua̱c i̱ banɛ Nuɛɛr Weu cɔl kɛnɛ Thɔn Aliɛk. Nuɛɛr Weu kɛnɛ Thɔn Aliɛk dɔ̱ŋ kui̱ yɛ luɔt yɛn. Kä tha̱a̱ŋdun ŋäc kɛnɛ ɛlɔ̱ŋ. Thɔn Aliɛk ɛ ram mi cäm ni ro̱o̱l ɛ kä cäŋ tëëk ɛ gaat. Thil mi go̱o̱rä thi̱n. Nuɛɛr Weu kɛ Nuɛɛr rɛy wä kɔɔr Riɛk Macar lo̱k cäŋ ɛ juɔk yɛ Riɛk Macar raar. Ca wä mi cikɛ duɔth ɛ cikɛ Nuɛɛri ti Nuɛɛri. Nuɛɛri yi wä kɛɛl kɛ Riɛk Macar. Nuɛɛri tikɛ Nuɛɛri yio̱o̱ni. Kuël a thok ja̱a̱ni jɛn cual i̱ Weu. Ci Nuɛɛr Wewni ci tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn ɛ bɛ lo̱k. Ci Nuɛɛr Wewni tha̱a̱ŋdiɛn tin lo̱k Riɛk Macar ci kɛn wä yieth. A nakɛ. Kä ba wul näk i̱di. Ca wä dee wä näk kä kɔɔt. Jɛn gua̱a̱th dee jek thi̱n, thil gua̱a̱th dɔ̱ŋ ba jek thi̱n. Otherwise, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba violation, ca raan wä näk kä kɔɔt. Dee juɔ̱r tua̱kni. Mi ca nɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ thurbilɛ, dee thurbil moc kɛ secure ni cieŋ. Amäni cop dee gua̱a̱th dee ben jiɛth thi̱n ɛ tuak. If not, mi ciɛ jɛn, dee lip gua̱a̱th mi ci thia̱k kɛ kɔɔt. Dee thurbil dee ku dua̱c mac. Crossfire. Ca dee kulɛ bä raar ala wee ci lɔcdan jiɛk. Ay, lia̱a̱ Riɛk Macar ci South Sudan cɛ dak. Lia̱a̱ Riɛk Macar ci South Sudan dak. Ciɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k min ci yɛn la̱r South Sudan cɛ dak. Tëë tha̱a̱ŋ nath ruac inɛnɛ ca dee näk ni Ga̱a̱c Tut. Ciɛ yɛ näk ɛ nak ɛ Ga̱a̱c Tut ni mɛ. Kɛn that time ɛ ran SPLA. Ga̱a̱c Tut. Bi wut Gaa-jaak bɛ distance ɛ wa ma yɔt kɛ jɛ kä Kambä. Kɛ juc jɛ lɛl juɔc cɛ rɛy wa̱a̱rä bɛ juɔc ji̱ SPLA ji̱ nyac tu kuakä lɛ juɔc kä Thia̱a̱cak ba yiër bɛ ŋok. Tiɛ mi ya rum ni dhäm ya thi̱n. Mi yɔal i̱ pinɛ jɛn gua̱a̱ ba Ga̱a̱c Tut bɛ näk thi̱n. Ga̱a̱c Tut nak yɛ kä front. Ca näk kä jiɛl kɛ näk Riɛk Macar. Ni a lɔc tha̱a̱ŋ nath gɔaa lo̱. But kä Nuɛri tëë ca kɔk kä wiaa näk ɛ Riɛk Macar. Ɛ kɛn yɛ Nuɛri ti walɛ ti ca jiök i̱ yɛn bä ma yɔt tɔ ciɛ kɔn bä ma yɔt kɛ nhiam tɔ. Bi yɛn ɛ kɔn yɔt mac ɛ yɛn ɛ yɛn bi nɛy lɛ wä näk ɛ yɔ ba wä ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn yɔt mac tɔ näk ɛ yɛn ɛ raandun. Kɛn yɛn nɛn pɛl jäŋä. Kɛ ɣöö mëëdan dho̱o̱l ëë näkɛ. Ɛ gat gua̱t Ga̱a̱c Tut. Ɛ gat nyal cie mi nyääl. Kä cɛ kuɛn ni cië mi nyɛɛl bä ma walɛ. Kuɛn ni nya wut mi yal lam nhial. Kä ciɛ gɔy kä wun ki̱i̱r. Mi cɔal i̱ Nyaruac, Nyaruac, Nyaruac Nhial. Jɛn kuɛn ɛmɔ. Gat da̱a̱ thi̱n ɛ täämɛ ja̱ŋ Nathir jälɛ gɛl kɛ gat cië mi nyɛl jɛn i̱ cɛn bi loc lɔɔkä. Kɛ mi gua̱a̱ loc lɔɔkä bä raan wä näk. Tut wut mi bäär in di̱i̱t cäŋ jɛn mi a cal cië nɛɛrdɛ. Ga̱a̱c Tut ɛ lia̱a̱ mi gɔaa tɛth lɔc nath mëëdan bɔ cäŋ mëë ca näk kɛ la wä gɔany ni jɛ ɛ kakä ni na kɛ mec. Kiɛ ram mëë näk ɛ la puɔ̱nydɛ kä litdɛ. A wa dee wä ka̱m go̱r Ga̱a̱c mi ciɛ Ga̱a̱c näk kä ciɛ Ga̱a̱c biɛl piny piny. Ca lɛ kä litdɛ. I know very well. Gat mɔ. Pi̱ethɛ kä Nathir kɛnɛ jɔk Ga̱a̱c inan kɛɛl. Ni jɔk Ga̱a̱c ɣöö i̱ wul lɔɔkä cɛn ŋäc ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ɣöö dholi ciɛ loŋdiɛn. Cɛn ŋäc ɣöö kɛ dhol lɔɔkä. Kɛ ɣöö dhɔr ciɛ nɛɛrdiɛn, dhɔr ciɛ loŋdiɛn. Cia kulɛ wi̱i̱ yɛn i̱ bi wec dak. Wec ciɛ wec cɛ dee dak. Kua mɛ thɛm ni pa̱nykun kärɔɔdun. Wun wi cal i̱ Riek Machar. Ciɛ bi näk jaak. Bi ɛ näk Nuääri kɛnɛ Yugandɛ. Lakin bi ja̱a̱ŋ design ba kap in cual ba bi yɔt Nuääri. Bi Nuääri wä yes. Kɛ ɣöö ni cia ruac lo̱l yɛ kiɛ nan ni ci yɛn nɛn. Min ti jɛn ni mɛ ruac na ɣɔɔ kɛ 2013 ni ca na näk. Ɣän ca ŋä yɛn. Simplify ca kulɛ simplify kɛ jɛ ja̱ŋ in kuɛ interview. Ni jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duŋ puɔ̱c jɛ mi nan. Ɛ duŋ ro̱l lëëdan ɛ lɛ Nuääri a puɔ̱c. Kä ni ɛ jɛn dee dual kɛ ɣöö bikɛ rom kɛnɛ Nuäär dup. Ca kulɛ jiök kä ji̱n mëë ciɛ lat ji̱n ni kɛ thokdu. Ɛn ɣöö ca Nuääri ca kɛ näk. Ɛŋu ci Nuääri lɛ pel liaak walɔ? Cɛ wee justice the change politic. Justice the change politic. Politic dee riɛ change kɛ dhɔrun. Ɛ cäŋ ɛ ciek. Mi ca kuany gua̱a̱r nan ca kuany thi̱n. Derɛ lia̱a̱ Nuääri mëë ca näk mɛ ŋuɔ̱t mäni walɛ derɛ jay. Ca thiec kɛ duŋ nyirɔl. Cɛ wee ka̱n ŋa̱c i̱ tëëkɛ market ca bɔk. Ca thiec kɛ bul piny ji̱ Nathir kɛ wäär. Kä rɛw cɛ wee kuecɛ. Lɛ ja̱ŋ a tɛɛk ni wi̱cdɛ. Kä dilɛ ni waŋ löl dilɛ ni yɛ guic. Lɛ ja̱ŋ a tɛɛk ni wi̱cdɛ. Ɛn ni cɛ wee Nuääri ci ku yɔ̱ŋ puc kɛ yio̱w. Kɛ guic in guɛy jɛ mɛ nan. Ci lo̱r a nyɔk la wee cɛ lar nɛnɛ ka Nuääri ka ni näk. So gɔaa ɛn min dee lar yɛ. Ciɛ wee cɛ bɛc pɛcɛ. Min ci kulɛ bɛc kɛ jɛ nɛ. Riek Machar cäŋ ɛn ba näk. Kä thiecin ɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ lɔ jekni tin ci duɔth bi liŋ li̱l yɛ liɛk ŋɔt kɛn diaal ɛ ram kɛɛl yɛ bä dɔ̱raar. Bɛ tha̱a̱ŋ yɛn yɛn kä bäk ɛ bök kɛ ri̱c nhial nan ɛ yɔl B-52. Kɛ Riek Machar naŋ a jɛ, naŋ a jɛ rɛc kɛ thieen mëëdan America kɛnɛ Ethiopia kɛ Troika. Kɛ ɣöö ci Kiir cɛ wä kɛ lɛp rɛc ɔ. Cɛ lar wuni ɣöö ca bi lat ni mal kɛ thok Riek Machar mɔ mi cɛ bä a cɛ bä kä Juba. Di nɛɛkiɛn bi yɛn bɛ nɛn lak ni rɛy Juba bi kɛn Juba käp. Cu liŋ li̱th ku ɣɔ̱ɔ̱n kä jɛ nɔ ba Riek Machar nööŋ. Ca jiök mi wi̱i̱ wä lo̱k ci ji̱n ɛ tɛɛri. Kä mi wi̱i̱ wä nhɔk kä mal ɛmɛ bi nɛy wä guic ni puɔ̱ny Kiir kɛ ma bi lät kä ji̱ ɣöö. Right now, ɛ jɛn ëë ku tuamɛ lɛ jiök nɛnɛ thilɛ mac ni yɛn nyɔk ɛ kuk. Bia kɔk ni mäc Museveni bi dec Museveni bɛ kul duɔth baaŋ thilɛ mac. Yɛn pal nɛ lɔcdan piny. Li̱emnɛ kɛ biɛt. But lɛpnɛ waŋdan kä lɛpnɛ ji̱thkɔn. Mi canɛ duɔl liŋ banɛ dhil bɛ raar la dhil. Ba lar ci nɛy nɛmɛ nɛn. Banɛ däk piny kɛ thuk da̱ŋ diɔ̱k te ruac kɔn. Thuk Liŋli̱thni kɛ thuk Jalapni kɛ thuk Nuäärä. Ɛmɛ ram a ŋäc thuk bärä bä bɛ lat kɛ thuk bärä bä. Ɛmɛ ram a ŋäc thuk Jäpɛni bä bɛ lat kɛ thuk Jäpɛni bä. Cɛ gɔaa. Gɔaa, canɛ jɔmɛ ci kɔn liŋ, ɛn canɛ part diɛn canɛ nyɔk mi liŋ kɔnɛ. Ɛnɔ, go̱r video dɔ̱diɛn. Nɛmɛ story mi gɔaa lɔŋ mi dee kɔn diaal liŋ.